En production d'écrit, faire le portrait physique. Donc, il y a un petit texte que je vais le lire. En même temps, je vais le traduire en arabe suite à votre demande. Donc, غادي نقرا هذا le texte, le petit texte, وغادي نشرحه لكم بالعربية على حساب الطلب ديالكم. Donc, faire le portrait physique. D'après ce titre, le portrait physique هو le portrait هي الوصف ديال انسان لا فيزيك ديالو، يعني الجسم ديالو اشنو لاباس اشنو داكوغ، تو سكي اي حاجه عندها علاقه بالشخص، الحوايج اللي كنشوفوهم فيه. داكوغ. دونك جو كومونس هاد لا بارتي. جو ديكوفر tous les enfants grandissent sauf un. Peter Pan. C'est un garçon qui mesure environ 1,62 m. يعني أن جميع الأطفال كيكبروا، tous les enfants grandissent sauf Peter Pan. donc هذا هو le personnage اللي غادي نهضروا عليه، Peter Pan. C'est un garçon qui mesure environ 1,62 m. donc دابا غادي نبداو نوصفوا في Peter Pan ce personnage. C'est un garçon qui mesure، يعني هو وليد اللي عنده طول ديالو تقريبا environ 1,60 m، يعني متر و تقريبا 1,62 m، على 1,62 ونص. il a des cheveux roux. هادو المهمين، يعني لي شوفو ديالو كما تنشوفوا il a des cheveux roux qui lui retombent un peu sur le front. يعني هاد عنده لي شوفو اللي تيكونوا بحال كوم بوكلي ان بتي بو، اللي كيطيحوا ليه على لو فرون، على الجبهه ديالو. داكوغ كوم فو فوايي. il a des cheveux roux qui lui retombent un peu sur le front, de grands yeux marrons. Là on décrit les yeux، la couleur عندهم marron. et comme vous voyez اننا شنو كنستعملوا، on utilise les adjectifs. les yeux comment sont-ils؟ ils sont marrons. voilà هادي adjectif. d'accord. les cheveux comment sont-ils؟ ils sont roux. très expressif. là toujours c'est un adjectif، يعني انهما العينين عنده معبرين، يمكن ليه يهضر عن طريق عينيه. لا يعني كيقدر يدير، يمكن ليه انه بلا ما يتكلم نفهمو من خلال عينيه اشنو تيقول. un nez en trompette، une boucle une bouche fine، يعني الفم ديالو انه عنده الفم ديالو رقيق. toujours ouverte، دائما ان الفم ديالو يعني محلول comme vous voyez. pour montrer le beau sourire innocent، يعني باش يبين لينا هذيك الضحكة ديالو لي innocent، يعني البريئة. du petit garçon، innocent du petit garçon، يعني هنا شبهنا هذيك الضحكة ديالو بحال شي وليد صغير. toujours vêtu là d'un habit vert en soie، يعني دائما يلبس لباس بالأخضر en soie، يعني النوع ديال الثوب بحال الحرير. et d'un petit bonnet de la même couleur، وكيلبس la même bonnet كما كتشوفوا في نفس la couleur، يعني la couleur verte. au-dessus de ce petit bonnet، يعني تحت من هاد فوق من هاد البوني، règne cette belle plume rouge، كيكون واحد الريشه كيديرها une très belle، يعني ريشه زوينه وهي حمراء. l'essentiel de cette description ce qu'on a utilisé، يعني وصفنا ليه les cheveux، وصفنا ليه les lèvres، وصفنا ليه عينيه. donc aussi الملابس ديالو. donc je vais lire la première question. relève les traits caractéristiques du personnage décrit. donc le personnage اللي كي décrit c'est Peter Pan.
on va relever les caractéristiques de ce personnage. Les caractéristiques ديالو يعني كنهضرنا عليه على طول ديالو. il mesure environ 1 mètre. طول ديالو درنا ليه les cheveux ديالو. درنا ليه comme vous voyez les grands yeux يعني les yeux ديالو comment sont-ils. l'essentiel من هذا الشيء كامل هو اننا كندخلوا les adjectifs باش نوصفوا شي بيرسوناج. كندخلوا les adjectifs. grands yeux يعني les yeux كيفاش دايرين grand يعني كبار. اللون ديالهم marron. marron c'est un adjectif. très expressif تاهي adjectif يعني معبرة. وصفنا ليه la bouche toujours ouverte هذا راه adjectif تاهي. pour montrer le beau sourire. donc le sourire ديالو تا هو كي داير يعني زوين. le beau sourire تاهي adjectif. du petit garçon يعني le garçon comment il est petit. toujours vêtu d'un habit يعني كنوصفوا ليه الملابس ديالو. les habits comment sont-ils. sont verts. un habit vert كيلبس واحد اللباس لون اخضر. en soie من la soie. un petit bonnet. le bonnet ديالو un petit bonnet صغير de la même couleur. au-dessus ce petit bonnet regardez bien ce petit adjectif règne une plus belle adjectif plume rouge. donc on décrit la plume تاهي la plume يعني هذا الريشه كي دايره بيض زوينه حمراء. donc je vais lire tout de suite la règle. je retiens pour faire le portrait physique كيتسمى هذا le portrait physique اي حاجه مرتبطه بالجسم d'une personne. on utilise des adjectifs qualificatifs. هذه المهمه يعني باش نوصفوا نديروا وصف ديال لو بورتري فيزيك اي وصف مرتبط بالجسم ديال الانسان يعني الجسم ديالو لي زابارونج اللي كنشوفوه كي داير الحاجه اللي كنشوفوها. داكوغ كنستعملوا لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف بريسي pour décrire sa silhouette son visage les détails يعني القامه ديالو وجهه اي حاجه مرتبطه بايديه اي حاجه لي شوسور ديالو لي سوليي اي حاجه. et les détails de son apparence ou ses habits يعني كيفاش كيبان لينا ولا لي زابي ديالو. لي زابي ديالو الملابس ديالهم كنوصفوهم.